IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Manamnama ti probinsya ti Ilocos Norte ti pan nakaadda iti Rinibribu at Trabaho iti construction ken tourism sector gapu ti pan nakairogate ti land development ti Ilocandia Coastown project iti Barangay Kalayab iti daytoy atawen. Segun kini Harold Jeronimo iti Mega World Corporation, ti 80 ken 4 nga hektarya Ilocandia Coastown ket mapataod iti sumarsaruno alima aging sa 10 atawen kas business ken leisure community iti Lawag City. Kang runaan na paset ti plano ti live work play a konsepto tapno makaaramid pa iti ad-adu at trabaho iti panawen ti konstruksyon ken no may pasdekton dagiti commercial hub, hotels ken opisina. Impakaamumet ni May Santos at ti umuna apaset ti proyekto ket maysa a 19.4 hektarya nga exclusive residential village nga daan iti direkta a beach access ken marugyan ti land development na iti daytoy atawen. Ti proyekto ket mapatta-patta nga daan iti 446 a lote ken daytoy ket manamnama a mailako iti umili mangrugi 2031. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.